kesahku. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Pusuhku bagi tambe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kubaba ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Shalom, mejuah-juah man kam orang tua kami Mamre. Salam sehat. Jadi, sebelum kita mendengarkan dan membaca Pustaka Si Badianta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas paksa enda banci kami erbahan pe Mamre. Amin gia Tuhan kami la pulung radu ras Mamre i tengah-tengah runggun GBKP Bandar Lampung enda. Ate kami, Tuhan, Kam tetap si jaga kawali. I ja pe genduari kam Mamre ringan. Sehat mejuah-juah ia, Tuhan. Ate kami i bas paksa kentisik enda ngorati kerna kata Tuhan. Mindo kami gelah enda tuhu-tuhu banci kami mengerti, gelah banci menjadi kekuatan i bas pendahin kami ras kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami siap mendengarkan kataNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Orang tua kami Mamre, kata Dibata si isehken man banta i bas wari enda terambil dari Jesaya 45. Jesaya 45 ayat 18 hingga ayat yang ke-19. Jesaya 45 ayat 18 sampai ayat yang ke-19. Bagenda nina Tuhan, Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembena doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli gelah banci iayani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit Dibata. Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kubahan terbuni. Labo Kusuruh bangsaKu Israel, maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken." Seh jenda pengogenta kerna kata Dibata i bas paksa enda. Ya, shalom, mejuah-juah sekali nari man kam orang tua kami Mamre. Salam sehat semuanya. Tema PA Mamreta i bas wari enda adalah doni si mehuli. Doni si mehuli. Mamre si kelengi Tuhan, adi siukur-ukuri i bas kegeluhenta, enda baik sadar ntah la sadar kita, makana situhuna doni enda enggo lit si ngejapken perubahan sitik. Ngejapken kami maka lit perubahan-perubahan iklim, cuaca, suasana i tengah-tengah doni enda. Jadi, i bas si enda kerina perlu kita rukur. guna kin situhuna genduari keadaan alam negaranta enda. Gua kin situhuna genduari keadaan alam negaranta enda. Kai nari ka i bas paksa enda ikaitken ras pelestarian alam, penggunaan plastik, hemat energi. Ikaitken i bas PA bimbingan PA Mamreta, yaitu pelestarian alam, penggunaan plastik dan hemat energi. Mamre si kelengi Tuhan, i bas situasi enda, e makana nina Dibata kap erkuasa ras si ngaturken si nasa lit. I bas Dibata nempah doni enda, kerina iaturken alu mehuli. Si la ratur, jadi ratur. Mulai menciptakan yang tidak ada menjadi ada. Ibahanna manusia jadi rekan sekerjanya i bas kitab Kejadian nari. Iberekenna si nasa lit nandangi manusia. Kecuali sada batang buah i tengah-tengah pekan enda nina. I bas si e kerina guna kai? Guna kiniulin manusia. Guna kiniulin manusia. Gelah kita kerina manusia banci nggejapken kai situhuna si iberekenna Dibata man banta. Intinya kal mereken kemalemen ate man manusia. Mamre si kelengi Tuhan, i bas perikop enda Jesaya 45 enda ngerana karna Dibata erkuasa ras si ngaturken si nasa lit. Nina i bas ayat 18, secara perenungen kiniteken, apai kap Dibata bas kegeluhenta si mungkin pernah si ukur-ukuri banci nempah langit ras doni? Lain Dibata si itandai kita i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Dibata kalak Israel, Jakup, bage pe kita kerina si erkiniteken man baNa. Ate kami ngatakenca man banta kerina i bas paksa enda, maka Dibata enda tuhu-tuhu erkuasa. Apai akapndu kita bayangkenca dari yang tidak ada menjadi ada? Menciptakan guna kiniulin manusia. Ingan manusia tadi. Ayat 19, jadi ngerana karna enda rikutken bas bahan bimbingenta. Ipersingeti makana perenungen enda kerna persinget Dibata nandangi bangsa Israel. Kerna ise kin konsep Dibata si isembahna e? Ras kuga belinna kuasana nandangi doni enda? Engkai maka ituriken kerna si e nina? Sebab enda ituriken kerna protes bangsa Israel kempak Dibata. Banci si ukur-ukuri Mamre si kelengi Tuhan, enggo pe bujur ibahan Dibata man manusia, lit denga siakap unsur si kurangna. Padahal sangat-sangat luar biasa. Sangat-sangat luar biasa kal kai si ikataken Dibata. Bage derbih nina 1 Kronika 17 ayat 16 sampai 19. Enda situhuna melala kal, situhuna melala kal nge la atan kami ngalokenca nina Daud ras isi jabungku. La metunggung kami ngalokenca kai si ibereken Dibata, tapi e me gia tetap iberekenNa nina. Mamre si kelengi Tuhan, I bas bagenda rupa, bas kegeluhen manusia, ras si genduari ibereken Dibata sikap inganta. Pangan-pangan, taneh si mehumur ras si debanna. Apakah kita sanggup, apakah kita sudah sanggup mencapai titik menjaga lingkungan alam? Apakah kita sudah sanggup mencapai titik menjaga lingkungan alam? La pedah lebe karena peningkatan-peningkatan, menjaga sajalah gia, me kin. Jadi, enda sada konsepen si ate kami ngatakenca man banta kerina, si tuhuna enda genduari si dahinta si kalak erkiniteken. Bukti nyata di mana kita hidup. Bukti nyata di mana kita hidup sebagai orang percaya adalah berdampak, berguna bagi lingkungan kita, termasuk bagi alam sekitar kita. E makana kai si ikataken Matius, "Beritakan Injil kepada seluruh makhluk." Beritakan Injil ke seluruh makhluk, termasuk alam, tumbuh-tumbuhan, ras si debanna. Jadi, Mamre si kelengi Tuhan, i bas konsep enda ayat 19, "Aku ngerana la erbuni-buni. Sura-surangku pe la kubahan terbuni. Labo kusuruh bangsaku Israel maka aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar kupebetehken." Jadi, Mamre si engkelengi Tuhan, kai saja enggo sibahan kerna doni enda? Apakah masih ada konsep bas kita membuang sampah sembarangan? Apakah masih ada konsep bas kita untuk merusak alam? Apalagi ka genduari enda cuaca pe la banci iprediksi. Sitambahi ka maun-maun. Tapi adi sigejapken tuhu-tuhu, Dibata enggo mereken man banta kemalemen ate. Mereken doni ngantes sikap guna erdahin, encari ras si debanna. Kita harus patut ngataken bujur man Tuhan Dibata. Ula mbue protes kerna konsep kai kin Dibata enda nina ninta rusur. Ula mbue protes kerna konsep kai kin Dibata enda ninta rusur. Adi sederhanana, bagenda maun-maun si bahan, si anggap ntah si pelajari kerna dibata-dibata si deban. La sisadari maka dibata-dibata si deban e kita sendiri erbahanca. Enda Dibata si tuhu-tuhu luar biasa, mereken kemalemen ate man banta. Luar biasa mereken kemalemen ate man banta. Jadi, Mamre si kelengi Tuhan, mari radu ras kerna sijagai alam enda, maka doni enda mehuli. Kita nge manusia maun-maun erbahanca makana ceda. Mari siubah karakterta. La gia banci kita pesikap cidaisa, la gia ula si mejilena si pesikapta. Siban taman i tengah-tengah rumahta, sampahta ibuang di tempat yang telah disediakan, terkhusus tumpukan plastik saat ini sudah semakin parah. Makanya tidak heran di daerah-daerah Indonesia ini kebanyakan sudah mengalami yang namanya kebanjiran. Tidak heran kita, karena apa? Karena sudah banyaknya tumpukan plastik, tumpukan sampah itu. Karena tidak adanya kesadaran oleh diri manusia itu. Alhasil apa? Yang disalahi alam. Padahal alam tidak ada salah. Yang salah adalah diri kita sendiri. Kalau bukan kita yang ngerawat dunia ini, siapa lagi yang ngerawat dunia ini? Kalau bukan kita yang buat banjir setiap daerah, siapa lagi yang buat banjir? Pasti kita juga yang kena. E makana kesempatan ini, ntah pe renungan bimbingan PA Mamreta wari enda ngajari kita, i bas kita menjagai doni enda. Agar tidak ada lagi penumpukan sampah, terkhususnya di negarata Indonesia ini. Jadi, enda pe harus jadi perhatian man banta. Hemat energi, karena listrik ras si debanna. Hemat listrik. Kalau misalnya tidak dipakai listrik, lebih baik dimatikan. Hemat energi untuk menjaga lingkungan alam kita, untuk menjaga doni enda, biar tetap doni ini ataupun dunia ini, bumi ini, agar terjaga berkat perlakuan baik dari setiap manusia yang ada di dalam bumi ini. Jadi, siaminkan maka doni enda mehuli kita kerina manusia, ngejapken kiniulin si ibereken Dibata enda, ngataken bujur kita, sijagai dingen siengkawali kai si ikataken Dibata. Kita harus tetap ngusahai doni enda. Kita menjadi rekan sekerja Allah. Mari sijagai alam enda, terlebih bas situasi corona bagenda, enda pe mari sijagai kesehatan ras lingkunganta enda. Amin. Ya, Mamre si kelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu i bas paksa enda. E maka mindo kami Kam si mereken kesehatan man kami, man kerina Mamre i GBKP Runggun Bandar Lampung enda. Si sakit genduari i bas perbeben si mberat, i bas ekonomi si sulit, biarlah Tuhan yang ikut campur tangan. Tuhan, ertoto kami gelah Mamre GBKP Bandar Lampung dapat menjadi pelangi di tengah-tengah keluarganya, terlebih bisa menjadi dampak bagi dunia ini. Dan biarlah Tuhan berkuasa atas firman yang telah kami dengar, agar menjadi kekuatan bagi kami di tengah pandemi COVID-19 ini. Biarlah Tuhan berkuasa, Tuhan yang bertindak setiap firman yang telah kami dengar hari ini. Terpujilah gelar Tuhan kekal sampai selama-lamanya. Haleluya, haleluya. Amin. Ya, Mamre si kelengi Tuhan, selamat ber-PA Mamre di tengah pandemi COVID-19 ini. Salam sehat man kam kerina orang tua kami Mamre, jaga kesehatan dan terlebih jaga lingkungan di sekitar kita agar doni kita menjadi bumi yang selalu memberikan yang terbaik untuk kita semua. Amin. Dibata si masu-masu man kam kerina orang tua kami Mamre. Shalom. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. Kekelengen la malar kap man banta, adi sipake la pedahna. Min si ipedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa ibere Dibata man banta. Ngasamken Kesah nggin me kepe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sebabna kai si pindo bas gelarNa ibere Dibata man banta. Bas paksa kita neken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli ola rahan-ahan, la kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa ibere Dibata.